Kèng mon aberjemaah makè ta' khusyuk, pakon èghânjhâr, nèka hebat, dah. Jhâ' mangkèn abhâjâng è masjid, pas bâdâ lampu dhep-kèdhebbhân ngajhu. Jhâ' mangkèn abhâjâng sambi baca, "Rapatkan shaf dan barisan, mohon HP dimatikan, duhur jam 11.30." Èpaghemmet èbâca dâ' sakalè. Abhâjâng è romana, ama'mom ka sè lakè'. Sè lakè' kaos sè bâdâ bâcana, "Kecap manis cap Bango, terbuat dari bahan-bahan pilihan." Tèghâ èkaloppaè sè maca Fatihah. Bâdâ sè abhâjâng kadhibi' sambi aghuring jhuko', kaloppaè ta' èbâta' jhuko'. Allahu Akbar, bismillah. Adhu, jhuko' kaloppaè ta' èbâta'. Iyyaka na'budu, iyya, mandhâr èbâta'aghina bi' ènnè. Ghairil maghdubi 'alaihim walad, adhu, potton bâuna lara. Bhâjângnga aèssè ring-ghuringnga jhuko'. Bâdâ, Bu? Maju sèttong ghâbây conto dâ' enna', Bu. Apa sè ngakemmè, Bu? Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, para rabu, para hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Solat kadhibi' kaulâ bân ajunan coma notobi fardhu. Mon ta' khusyuk, ta' ollè ghânjhâ. Kè coma sènga', oh iyâ, mon dâ' iyâ kana' dinah ko' ta' abhâjâng jhâ' ta' khusyuk. Abhâjâng. Makè ta' khusyuk apa? Bâdâ sè atanya, "Ghulâ, Kèyaè, mon abhâjâng-abhâjâng kèng ta' khusyuk kadhi napa?" Bagus. Abhâjâng ta' khusyuk jiyâ bagus. Sè ta' bagus mon khusyuk tapè ta' abhâjâng. Mon neng-enneng, "Allah! Allah!" Abhâjâng, tè. Ta' sempat, Cong. Potton jhâ' cem-macem. Jhâ' mangkèn nèka sanèka, mangkèn nèka la bânnya' parkara sè nè-bânnèyan. Bâdâ nyamana Islam sejati. Islam sejati itu aliran, Islam sejati itu pemahaman, bhâjângnga cokop niyat. Karna bâdâ dhâbuna Allah, "Aqimis sholata li dzikri." Abhâjângnga sampèyan li dzikri, untuk enga' ka Engko'. Akhèrra èmaknaè. Dhâddhi sè nyamaè bhâjâng jiyâ enga' ka Pangèran. Kor la aniyat abhâjâng, pas enga' ajâ bhâjâng. Makè bâdâ è masjid kèng mon ta' sadar, kèng mon ta' khusyuk, ta' abhâjâng. Dhâddhi bhâjâng cokop niyat. Yâ, heran karo bhâjâng sè cokop niyat. Mon ngakan lo' cokop niyat nèka. Nè ghi' bherri'i nasè' kèya. Jhâ' sakènga la cokop niyat kabbhi nyaman. Bhâjâng cokop niyat, nasè' ta' osa atana'. Aèng la cokop niyat. Nyaman. Karo kèng bhâjâng tok sè cokop niyat. Bâri'-bâri' è Malang, beberapa tahun yang lalu, ada aliran sholat pakai bahasa Indonesia. Alasannya, biar khusyuk. Karena mon ngangghuy bahasa Arab, ta' ngartè. Dhâddhi mon ta' ngartè, lo' kèra khusyuk. Akhèrra sè nyama Roy petinju, mantan petinju, pas aghâbây bahasa Indonesia. Mon abhâjâng è Karangkedabung, rè ca' Madhurâ kabbhi. Coba abhâjâng ka Jakarta, samasjid keridu. Sè rèng Arab, "Allahu Akbar." Rèng Inggris, "Allah is the big." Sorbhâjâ, "Allah budhe." Banjarmasin, "Allah ganale." Karangkedabung, "Allah rajâ kana'è ko." Can malaèkat, "Dâ' remma kè èbi' ètolès arèya ko." Malaèkat sèttonga nyambit, "Tapok colong marè ko." Kan bâdâ ghi? Paham-paham sè nè-bânnèyan? Bâdâ Bhângkalan, kon neng-enneng, Ka'. Mon Bhângkalan nèka mangkèn jhâ' amolodhân nèka bid'ah. Maso' naraka. Tahlilan, naraka. Shalawat nariyah, syirik. Nyèlasè ka kobhurân, kafir. Nyèlasè ka bhuju', kafir. Naraka kabbhi Bhângkalan. Ontong nèka Jember, maso' sowarghâ, nè. Amin. Amin, Allahumma. Kaulâ selalu ngabâlâ man ka'dimman, silahkan berbeda tapi tidak boleh menyalahkan yang lain. Kaulâ bân sampèyan ta' kodhu padâ. Sè penting ketika orèng ta' padâ bân kaulâ ajunan, jhâ' bâ'-jubâ'âghi. Ta' osa kabâlâ naraka, karna padâ kèng ngamponga sowarghâ, naraka padâ ta' noro' andi'. Bhender? Tapè enjâ' ta' noro' Kanjeng Nabi. Sèra sè lo' noro' Kanjeng Nabi? È kamma bâdâ rèng Islam ta' noro' Ghustè Kanjeng, tapè cara noro'na mungkin dâ-bidâ. Noro' Kanjeng Nabi nè bânnè pas kodhu cè' persis sè lo' mampu, Ka'. Mon pas noro' Kanjeng Nabi nè kodhu persis jhâ' neng-enneng è Karangkedabung rèya neng-enneng è Madinah. Bilâ Kanjeng Nabi neng-enneng Karangkedabung lambâ'? Paham? Dhâddhi bânnè kapan, yâ enjâ' sèmana Kanjeng Nabi tadâ' rèng along-polong, pas. Yâ, mon pas nyarè hadis rèng amolodhân bâdâ salonna, bâdâ kamerana, bâdâ terop, padâ sèmana Kanjeng Nabi. Tapè Kanjeng Nabi nèka amolja'aghi dâ' kalahèranna dhibi'. Ketika Kanjeng Nabi apasa arè Senin, pas ètanya'aghi, "Mè' apasa arè Senin?" "Dzaka yaum wulidtu fihi." Arè Senin jhâ' engko' èlahèrraghi. Akhèrra ca'èpon ulama, dâ' kalahèrra Ghustè Kanjeng Nabi ollè kaulâ bân ajunan alako ibadah, èniyataghi amolja'aghi lahèrra Ghustè Kanjeng Nabi. Carana, molodhân nga' mangkèn nèka. Bilâ molodhân? Bilâ'â bhâi. Bulân Jumadil Awal, padâ. Pas bâdâ sè ngoca', "Lopot, jâ." Molodhân jâ bânnè Jumadil Awal lopot. Mon bulân Rasol, sorlot. Mon bulân Sappar, parlot. Molodhân jâ mon terro teppa'na ghin teppa' bulân Molod. Ghulâ ngabâlâ è man ka'dimman. Mon molodhân kodhu teppa' dâ' lahèrra Kanjeng Nabi. Mon amolodhân kodhu teppa' dâ' lahèrra Kanjeng Nabi, sadhâjâ orèng sè amolodhân nèka lopot. Kanjeng Nabi nèka lahir teppa' bulân, tangghâl 12, arè bâktona para' sop. Dhâddhi, mon amolodhân èro teppa' sampèyan, yâ kodhu amolodhân bulân Molod. Tangghâlla 12, arèna arè Sennèn. Makè tangghâl 12 mon teppa' ka Sabto, lopot. Ta' la ruwet, jiyâ. Tapangghi sampèyan tangghâl 12 teppa' ka arè Sennèn, Kanjeng Nabi nèka lahir sebelum sobbhu. La coba bhâi amolodhân jhâng-onjhâng kol 3 malem. Ma' lè ap-sa'ap sè kaonjhângan. Mon Kholil Yasin jhâ' onjhâng mon kol 3, jhâ' makè ghulâ tempona nya'ap kèya è roma ghi' nèka. Jhâ' ghellâ' nèka kènèng ta' tao kakè. Allahumma sholli ala Muhammad. Masalah bâdâ sè ta' kasokan maulid, yâ torè ta' ponapa. Kadhi napa sè londhâ amolod? Sowarghâ. Ghulâ ngabâlâ man-kamman, Wahabi nèka maso' sowarghâ budiyân. Tapè ta' amolod. Èngghi, makè ta' amolod, jhâ' cang dhibi' kèng noro' Ghustè Kanjeng Nabi. Kadhi napa hokomma? Sowarghâ. Sè amolod, jhung sowarghâ. Enjâ' sè lo' amolod bhâi sowarghâ. Apana polè sè amolod? Jhâ' sè lo' amodal bhâi maso' sowarghâ, napana polè sè amodal? Èngghi napa èngghi? Sè atahlil, salamet. Sè lo' atahlil, padâ salamet. Dhâddhi ta' osa abâ'-jubâ'âghi. Jelas? Kaulâ bân sampèyan nèka jhâ' endâ' èyaddu padâ Islam, ah. Karna Kanjeng Nabi adhâbu, "Al-Islamu mahjubun bil muslimi." Islam ka'dinto kaadhângan, kaalèngan kalabân padâ Islamma. Sè abâ'-jubâ'âghi Islam nèka bâlâmbâ bânnè rèng kafir, Ka'. Padâ Islamma dhibi'. Sè pèr-ngapèrraghi rèng Islam. Sè ngoca' syirik rèng Islam. Bhender? Ma' sè amolodhân sè èentarè, sè èdebbhâdhin, mè' sè atahlil sè èkoca'è kafir. Mon sè nyabung ro mè' ètorot, sè ngerrap sapè ètorot, sabu-sabu ètorot. Kan ta' andi' lako nyamana nèka. Bi' ghulâ kabâlâ, mon ta' andi' lako nyarè rèng-bhirèng bhâi bitong sokona. Ma' lè 3 bulân ta' marè. Sè atahlil sè èkabâlâ maso' naraka. Masa maèn rèng binè' ta' bu-ambu rè torot. Bhender? Mandhâr bi' Allah kaulâ bân ajunan èpasalametta kabbhi, amin. Mandhâr èpadhâddhi orèng bhâjjhrâ dhunnya akhèrat, amin. Bân mandhâr kaulâ bân ajunan èpapolonga bi' Ghustè Kanjeng Nabi, amin. Insyaallah kalabân maulid kaulâ bân sampèyan bhâkal ollè barokah dhunnya akhèrat. Kalabân barokana pangajiyân mangkèn mandhâr lanjhângnga omor sè barokah. Na' potona solihin solihat, èparèngè dhunnya sè ghâmpang untuk sarat ibadah. Dhâri sè hadir mangkèn nèka mon bâdâ sè andi' masalah kalabân barokana maulid èangka' masalana. Mon bâdâ sè andi' panyakèt kalabân barokana maulid bi' Allah èangka' panyakètta. Mon bâdâ sè andi' otang kalabân barokana maulid èpalekkas majâr otangnga. Mon ghi' ta' bisa majâr ka otangnga, sè maotang mandhâr loppa'a. Amin. Wahahaha, ko. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, kembali lagi. Jadi, sholat berjamaah ka'dinto, hadirin, salaèn sampèyan 27 derajat, bhâjângnga pastè samporna bân pastè ètarèma. Arapa sebab? Kalau sudah berkelompok, mon la aberjamaah, maka Allah nèka ta' nèngalè sèttong orèng, langsung nèngalè golongan. Sèttong èsapora, sè laèn èsapora kabbhi. Sèttong ètarèma, sè laèn ètarèma kabbhi. Mangkèn pangajiyân nèka, pangajiyân nèka, ketika akompol bânnya' kadhi ka'dinto, maka dhâri sèttong sabâgiyân orèng sè bânnya' nèka bâdâ sè èangka' wali sareng Allah. "Majtama'a rajulun min ummati Muhammadin hatta arba'ina illa kana fihi waliya." Mon bâdâ ommat Nabi Muhammad apolong sampè' dâpa' ka bitongan 40, sèttong bâdâ sè èangka' dhâddhi wali. Dhâddhi mangkèn mon 80, duwâ' sè èangka' wali sementara sebelum apèsa. Mon tos 20, tello' sè dhâddhi wali. Mon tos 60, empa'. Sèra sè èangka' wali? Yâ ta' tao, mon pojhur ghulâ. Sampèyan polè mon kampek kan ghi' karè tello' è bâbâ nya. Ta' rèya polana. Hah? Oh iyâ, rèya, nè. Mon ca'na di ghellâ' rèya, ma'. Engko' rèya atoran, pan jhughâmmè mènta ghântè, dâ' jârèya, kan. Tapè bhunten, mon la solo' napa toron kadâ'? Hah? Torè. Enjâ', enjâ', èlang lo' ètemmo marèna, nè. Mandhâr bi' Allah palanjhâng omor bân serrè. Mandhâr ta' tè-matèya sampèyan. Abu amin, kok. Pangajiân sè aman kan ghârâ-ghârâ nèka, kan? Èngghi. Tapè kan tor kadhâng lo' èangghep, nè. Jhâ' mon ta' kalèro ampo ta' èberri' ngakan, dong. Marè sampèyan. Marè èberri' ngakan. Billahi. Iyâ, marè èberri' ngakan. Marè ghellâ'. Billahi, marè jhâjhân. Nèko. Èka, tuan rumah, tuan rumah, nèka dhâggi' sè ngaparèngè dhâ'ârân nèser. Napa pan sè terros koros kabbhi nè. Mon manjheng ca' ghellâ' tako' rembi', Bu. Pon jhâ' sèlling ngetter, Ka', ngetter. Allahumma sholli ala Muhammad. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Ketika Nabi Muhammad hijrah dari kota Mekkah dâ' ka Yatsrib atau dâ' ka Thaibah, yang sekarang disebut dengan Madinatul Munawwarah. Ketika Nabi Muhammad hijrah, ketika Nabi Muhammad pindah dari Mekkah dâ' ka Madinah, ada dua perkara, bâdâ dua parkara sè èkalako bi' Ghustè Kanjeng Nabi sebelum Kanjeng Nabi alako laèn. Sebelum Nabi Muhammad melanjutkan perjuangan yang lain, bâdâ dua parkara sè èkalako bi' Ghustè Kanjeng Nabi. Pertama kali, saamponna Ghustè Kanjeng Nabi hijrah, pindah dâ' ka Madinah. Ponapa sè duwâ'? Sè partama, Nabi Muhammad ka'dinto abângon masjid. Ngghi. Kita abâdhi dâlem, kita abahas masalah sè laèn, Nabi Muhammad sè èpakaadâ' nèka masjid. Kenapa kok masjid? Yang pertama, orang Islam itu butuh tempat yang bersifat umum untuk ibadah dâ' Ghustè Allah. Ibadah keimanan itu disimbolkan dengan masjid. Artèna mon masjiddhâ la bâdâ, tinggal ngessè'è kalabân ibadah. Sè nomer dua, kalau udah ada masjid, maka masyarakat ka'dinto sekarang mempunyai sifat netral. Mon bâdâ è sèttong roma, sè ngèrèng Kanjeng Nabi dâri Mekkah nyamana Muhajir, orèng sè ngallè. Tuan rumah nyamana Ansor. Ta' padâ antara tamoy bân tuan rumah, kèng mon bâdâ è dâlem masjid, adâ' Muhajir, adâ' Ansor, padâ tamoyya Ghustè. Masjid nèka mangkana sifat yang menetralisir. Orèng soghi, malarat, jabatan tèngghi, ta' andi' jabatan, mon maso' masjid padâ. Ngghi. Sè soghi mon abhâjâng, dhu-bârâ'. Sè malarat, padâ. Kakè jhâ' dhu-bârâ', kakè ta' andi'. Padâ. Siapapun yang menjadi imam wajib diikuti meskipun tidak punya jabatan. Pasèra'a saos sè amakmum kodhu noro' meskipun jabatanna tèngghi. Imamma carèk, apel. Makmumma Pak Camat. Imamma aruku', Pak Camat kèr-pèkkèran, "Jhâ' engko' Pak Camat noro' apel, asojud bârâi ko'." Betal ta' betal? Kenapa kok demikian? È ajunanna Allah kaulâ bân ajunan padâ, tadâ' bhidhâna. Empon, sè bâlâmma ètolè, enjâ' bapa' rèya. Sè è attas èdina'aghi. Billahi mon ta' èkaparlo molèya bhâi. Mon sè binè' lèbât atolè kabbhi. Allahumma sholli ala Muhammad. Ma'assalamah, Ibu Nyai Hajah Hayyinah. Oh, ghi' nyorot, ghi. Parèngè jhâlân, parèngè jhâlân. Pon, tatolè ghâllu, tolè ghâllu, tolè. Nèka mon ta' tèghâ mobilla mangkat dhâggi' atolè kabbhi ghulâ dinaghi. Ya Rabba bil Mustafa sareng. Balligh. Waghfir lana ma madha. Saraita min haramin lailan ila haramin. Kama saral badru fi dajim minadh dhulami, ya Rabb. Parèngè jhâlân sè tèmor, ghi. Waghfir lana ma madha. Wa bitta tarqa ila an nilta manzilatan min qabi qausaini lam tudrak wa lam turami, ya Rabb. Balligh waghfir lana ma madha. Wa qaddamatka jami'ul anbiya'i biha war rusuli taqdima makhdumin ala khadami, ya Rabb. Balligh waghfir lana ma madha. Ya wasi'al. Pon, pon, marè nèkè potong lehernya. Ini bâdâ bhunten lè mè' cè' kènè', ing, nè. Èka sandhâri pagghun ta' dâpa', pagghun neng yadâ' ajungghâl macem nèka. Ngghi, mè' aku. Enten empon. Kèng jâgâ'aghi tako' rabu marèn. Jhâ' bhândhingngaghi, Ka'. Bi' sè bâbâ cellèng. Mè' cellèng sè budiyân nèko. Bânnè kèng cellèng, kèng nyahayina polana konèng. Yâ èngghi. Padâ èghâbây tana aslina. Kèng Nyai Hayyina nèka tana ghâlis sè èghâbây. Ghulâ tana kobi. Padâ bân sampèyan padâ kobi. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah, pertama yang dibangun oleh Baginda Rasul, masjid. Sebelum membangun dâlem, sebelum merancang bagaimana pergerakan Islam, bagaimana dakwah, pertama kali èbângon bi' ajunan Baginda Rasul, masjid. Apa napa? Sè pertama, masjid sebagai tandhâ bahwa kaulâ bân ajunan ibadah dâ' Allah Subhanahu. Sè nomer dua, masjid ka'dinto tandhâ bahwa kaulâ bân ajunan iman dâ' Ghustè. Nè, masjid nèka mon ghântheng nga' nèka, tandhâ orèng Karangkedabung nèka imanna tèngghi. Amin, kote. Lem-malem cengngeng. Mon roma èpaghântheng ta' ghetton, Ka', jhâ' romana sampèyan dhibi', Ka'. Èngghi, sè alako sampèyan ghâbây roma, romana kennengnga sampèyan. Lah, mon masjid bisa ghântheng nga' nèka, nèka, lho. Sampèyan bisa aberri' obâng, bisa nyombhâng. Mon bânnè kèng iman kan ta' kèra nyombhâng sampèyan. Bhender? Jhâ' sampèyan entar ka kantor rang-rang. Seminggu sakalèyan. Enjâ', saarè samalem lèma kalè. Ta' ènggi? Ènggi. Nèka tandhâna jhâ' rammè, jhâ' mangkèn jhâgâ ta' buwâ'. Jhâ' bânnè karo orèng, jhâ' makè ènthokka ngajhâr rowa, jhâ'. Jhârânna ngajhi. Nè'-binè' entar kabbhi jhâgâ ta' buwâ'. Tao, apa kèng niyat ngajhi, apa kèng bengkona adâ' orèng sakalè, pas noro'aghi. Apa kèng nganang mènta bung-palembungan. Sè pentèng la hadir, insyaallah padâ salamet. Orèng entar ka pangajiân nga' sampèyan nèka napa-napa polè sè èdhâbuwâghi Nyai Hayyina ghellâ' ngartè, makè ta' ngartè dhusana pagghun èsapora. Amin. Napa-napa polè sampèyan ngèdhing, ngèdhing pagghun èsapora. Mangkana mon bâdâ sè ngantok, jhâ' tahan, toro'aghi la. Ma'lè bâdâ carètana rèng acerama èlang ta' ètemmo marèn. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi, kalau ada masjid, pasti simbol ibadah. Sè nomer dua, iman. Masjid nèka èbângon, tadâ' ontongnga ka sampèyan. Napa ontongnga? Adâ' mon è dhunnya, tapè kaontongan è akhèrat. "Man bana masjidan buniya lahu baitan fil jannah." Pasèra orèng karang kadhâbung sè abângon masjid, maka kemudian è akhèrat bhâkal èbângonnaghi roma è sowarghâ. Maksoddhâ, mon mas'ala romana è sowarghâ, makè ta' andi' roma, ghulâ bân sampèyan ta' pa-apa. Kèng mon la èghâbâyyaghi roma è sowarghâ, ta' kèra burung polè sampèyan bhâkal maso'. Èka sè èarep. Orèng sè nyombhâng ka masjid, pastè maso' sowarghâ, Ka'. Nyombhâng napa? Nyombhâng napa saos? Nyombhâng ghentèng, nyombhâng semmèn, nyombhâng kabâ', nyombhâng pèssè, nyombhâng bherrâs, nyombhâng lako, nyombhâng ngrèna, nyombhâng manglo. Alako enjâ', entar enjâ', lakona orèng sala kabbhi. Bâdâ è kanto. Mon tadâ' èghibâ'âghina dhi Bhângkalan. Bhângkalan kennengnganna, Ka'. Sala ta' alako dhi orèng kalèro kabbhi. Padâ bi' rèng nèko bal-balan rowa. Argentina polana kala. Adhu, korang dâ' iyâ, jâ. Enga' sèng tokang rowa. Nèko bânnè orèng pènter samaèn, jâ. Iyâ, mon sèng di luar, korang dâ' iyâ sithik. Iyâ. Ngoddhi la amaèn bal dhibi', ghi' ta' nendang, la ghentang kaadâ'. Lakar pa-apa jâ mon nilai dhi orèng tokang kabbhi. Èngghi napa èngghi? Mon dhâddhi dewan juri tokang kabbhi. Tapè alhamdulillah malem mangkèn hadir nga' acara mèrabbhi nga' nèka. Nèka sampèyan hadir nèka kan mon acara masjid nga' nèka kan ghi' sombhângan ghâllu sampèyan. Èngghi napa èngghi? Nyombhâng napa ta' nyombhâng? Arèya la nyarèng, makè ta' nyombhâng mon nyarèng kan samar. Bhunten, bhunten nyombhâng. Makè ta' nyombhâng lako, nyombhâng pèssè, ta' nyombhâng pèssè, nyombhâng bherrâs, nyombhâng tana, èngghi. Nyombhâng ngampar terpal, nyombhâng majâgâ terop, dhâ nyombhâng. Ta' nyombhâng pèssè, ta' nyombhâng terop, ta' nyombhâng terpal, nyombhâng ngakan, waduh. Dinah makè ta' aberri' pèssè, sè pentèng berkat ngala' ghândhuwâ dhâ, iyâ. Sala ta' nyombhâng andi' ana' lèma' èghibâ kabbhi. Kan ollè bètto' bân lakèna jâ berkat. Bhunten ta' pa-apa, bukcè nèka acarana sampèyan, ta' èngghi? Èngghi, sè asli ngampong sè nèngghu mik rèya. Du'aaghina banser-banser nè mandhâr bi' Allah èpatekka hajat. Mandhâr èghibâ dâ'-adâ' bi' Kanjeng Nabi budiyân nè. Kan nèka sè ngawal kan èngghi. Ca'na molaè ghellâ' sè sibuk nèka, laèn kabbhi nang-tennang nèka. Teko nèng dâggi' pantanya'aghi lagghu. Apa'an malem sè èkoca'? Tao. Jâ' arè neng-neng mèkkèr teko tèro perempa' rè, Ka'. Arè mon tèro perempa' haram, anu, ca' kaadâ' rè. Ah, ghulâ Madhurâ marè karempa' è tèro. È budi ghu ta' bâdâ sè ajâgâ, tèro perempa' adâ' lontar ka ghulâ, alonca' ètemmo bâdâ è bâbâ. È ca'na ghulâ orèng sè ajâgâ rèng laèn jâ mon tempona res-bârâs rowa, iyâ. Apa mon coba ta' kèra mèkkèr orèng, mèkkèr bân dhibi' nè. Mon ca'na padâ nganè macem dhuli alonca' ka tèmor dâggi' nèka. Terro kadhâng sè ta' èkèrèna banser nèka, padahal nèka sè bu ghellâ' sampè' mar dâggi' molaè dhi-budhi sè ngawal sè palèng lesso nèka. Mon ta' kalèro, ampo ta' èberri' ngakan dâ' ka banser nèka. Èdu'aaghi, tèngghâl mandhâr nemmo bâlessan dhi laèn, ghi. Makèpèk sampèyan, ghi. Sapa kotta' ghi bun bârâ', yâ? Aja soro molè kadâ', yâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, beli apa? Mè' la sajhâm korang 10 mennit. Hah? Ollè apa? Ollè 10 mennit. Mon jhâm matè jhâ' ghi bâdâna, Bu. Mon jam cengngeng ghi' bânnè ghu pangajiân. Jadi, sholat berjamaah ka'dinto, hadirin, pastè samporna, pastè ètarèma. Saè napa ta' saè? Apa napa sabâbbhâ pastè ètarèma? Karna mon la aberjamaah, Pangèran nèka ta' nèngalè tong-sèttong, langsung ètèngalè kalompo'. Sèttong ètarèma, samasjid tarèma kabbhi. Sementara ketika bâdâ orèng akompol dâpa' 40 orèng, bâdâ sè èangka' wali sèttong salama apolong. Dhâddhi, mon pas aberjamaah sampèyan, pas sampè' dâpa' ka 40 orèng, pastè ètarèma, Ka'. Apa napa sabâb? Karna bâdâ sè wali salama ghi' ta' apèsa, bâdâ sè èangghep wali, bâdâ sè èangka' wali sèttong. Sè laèn mungkin ta' ètarèma, sè wali nèka ètarèma, sè laèn pas noro' kabbhi. Mangkana mangkèn Jum'at kan kodhu 40 orèng, ro. Jumlana, ènggi. Bâ, mangkèn ghulâ bi' sampèyan, mon ta' kèng marghâna apolong 40 nèka sè bâdâ'â wali nèka malarat. Ta' mon sè mangkona lambâ'. Osom rèng wali, osom dhâddhi bhuju', osom orèng keramat. Mangkèn adâ' asa orèng, Ka', polana ahli maksiat. Kaulâ toman kaonjhângan è dhaèra Bhângkalan nèka. Nèka sèttong makam nèka rèng walina bhuju' 48 napa 44 sèn. Kaulâ mèkkèr, "Ya Allah, jhâ' bhârengan sakobhurân 44 bhuju' kabbhi." Orèng lambâ' kan rang-rang, mon padâ ka bhuju' 44 kan sakampong dhâddhi bhuju' kabbhi, jâ. Sèdhâ tong dhâddhi bhuju', èttonga sèdhâ dhâddhi bhuju', jhubârâ sèdhâ dhâddhi bhuju', matèmor sèdhâ dhâddhi bhuju'. Percis rang kadhâbung rèya. Matè dhâddhi jhârângkong, matè dhâddhi jhârângkong, ta' kèng polana lampu tèra' mangkèn. La coba nga' lambâ' adâ' apa-apa, ghi' ta' èpandi'i dhâddhi ènthop ampa' jhâ' cem-macem. Dhâddhi, mon la apolong ka'dinto, pastè ètarèma. Mandhâr èpadhâddhi orèng sè ahli sholat berjamaah. Amin. Amin. Allahumma. Sala pastè samporna, pastè ètarèma. Mon bhâjâng berjamaah, ta' kèra kalèro. Arapa ghulâ bân sampèyan mon abhâjâng mè' ampo sala, Bu? Kapan jâgâ? Ollè tello', ollè empa'. Arapa mè' ampo sanksi? Polana kadhibi', mon aberjamaah ta' kèra toman sala sampèyan. Arapa sabâb? Bâdâ sè ètoro' apa ca'na imam. Dhâddhi mon aberjamaah sampèyan ta' osa ngènga'è raka'at. La noro' imam, pèlè imam ruku', ruku', imam sojud, sojud. Dhâddhi makmum ta' kèra toman kalèro, karna bâdâ sè imam ta' kèra toman sala. Arapa? Mon sala imam bi' makmum èkambuli'i. Imam bhâjâng Isya, ollè empa' raka'at, pas ghi' jâgâ. Kan èteggor dhi-budhi. Subhanallah. Jâgâ, Pak. Subhanallah. Bakun. Subhanallah. Eh, eh, Ka', lebbi, Ka'. Betal. Mon sanèka, betal. Mon makmum abinè', bânnè subhanallah, tapè akopa', sufikot, ca'èpon ulama fikih. Tapè bânnè pas akopa', eh, lebbi, lebbi. Bânnè dâ' iyâ ngandhâ' dârâ rèya. Dâ' remma kopa'. Tengngana tanang kacèr gheppa' bi' tabung tanang kanan. Sanèka nè, nèka carana maènga' sampèyan. Dhâddhi mon amakmum imam sala, carana maènga' sanèka. Paham, Bu? Yâ, imam kodhu ngartè mon è budi la akopa', jhâ' kènga', berarti bâdâ sè kalèro rèya. Otabâ sampèyan maca sorat, pas sala, maka makmum sè onèng pabeccè'. Nèka hebatta berjamaah. Waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhakumut takasur. Hatta zurtumul maqabir. Kalla. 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 Pas buru polana kalla. Kaloppaè maka makmum sè enga' è budi pas nyambit. "Kalla saufa ta'lamun." Nah, sanèka. Pas èterrossaghi. Yâ, sè imam kodhu ngartè, mon la akalla lèma kalè ta' èpabeccè', jhâ' la tel-tel bhâi kalla. Kalla, kalla, kalla. Obâ, kalla, qul huwallahu ahad. Adâ' iyâ. Mon la qul huwallahu jâ ghâmpang buntong marèna. Paham, ghi? Jelas? Yâ, sè makmum mon mabeccè', pabeccè' ongghuwân. Karna bâdâ carètana makmum bân imam padâ aghâr nèko bâl-bâlan. Polana nangghâr, akhèrra imam mèkkèr, "Arè maca sorat sè palèng pandâ' bhâi. Sorat apa?" "Oh, Inna a'tainakal kautsar." Kadhâri nangghâr makè Inna nangalto. "Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin." Wah, amin. Bismillahirrahmanirrahim. Inna, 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 inna. Ta' bettah majâdhing mabeccè'. Inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Arè mènè mabeccè' malotto' nyamana. Dhâddhi pala mabeccè' apa beccè' ongghuwân. Iyâ sè imam pala sala, dhuli obâ, jhâ' ghi' terrosa. Paham? Mandhâr èpadhâddhiyâ orèng sè ahli ajâgâ solat kalabân solat berjemaah. Amin. Amin. Sènga' jhâ' sampè' bângal adhingghâlân solat. Sanaos odi' kaulâ bân sampèyan malarat. Kaontongan bânnè marghâ adhunnya apangkat, tapè sè bisa salamet dhunnya bân akhèrat. Kasalameddhân èkaollè kalabân to'at dâ' Ghustè Allah, semma' bân ajhâuwin ma'siyat. Kapadâ manossana alako sè manfaat, sanaos odi' sakejjhâ' samoghâ'â berkat. Amin, kotè. Sampèyan mon entar ka pangajiân, mèkè ta' nyambit aghuli lèghâ dâ' nè. Lè temmo jhâ' ghi' odi'. Boleh. Sanaos odi' ta' abit, samoghâ'â berkat. Samoghâ'â sadhâjâ kaparèngan sehat. Ibâdâ dâ' Ghustè Allah atamba giyat. Lanjhâng omor, rejhekkè halal, na' poto solihin solihat. Bân tatangghâ rukun dâ' ulama, cinta sarta to'at. Alakowa kabhâghusân salalu sempat. Mon alako dhusa mandhâr bisa'a atobhât. Ngaollè pangaporana Allah jhughân rahmat. Bân moghâ kèngènga syafa'at Kanjeng Nabi Muhammad. La ilaha illallah, dhâbu bâkto sakarat. Amin. Moghâ èpatepteppa sampè' nyabâ è larat. Kalowarra erruh ghâmpang tor ta' malarat. Husnul khotimah asango iman Islam sampè' wafat. Lagghu sèyang bân malem sè èpèkkèrè dhunnya. Anang sapa, jâ, Bi'? Kaulâ ghu mon pangajiân polè, pangghâr ka bungkana ajâm bhâi nè. Sareng ghâllu. Shalli wa sallim daiman. Shalli. Wal ali wal ashabi man. Wal ali wal biman qad wahada. Lagghu sèyang bân malem sè èpèkkèrè dhunnya. Pentong bân tisu rè, Bi', ko'. Ana paghun amin, wè. Jhârâng sè aromasa abâ' bhâkal matèya. Lakèna sapa, Bu? Padahal mon matè dhunnya èkala' laènna, coma labun potè ta' ajhâi' sè dumanna. Dhunnya ghâbây syarat, ibâdâ paghiyat ngèrèng, tapè marghâ syarat ibâdâ jhâ' sampè' ènthèng. Bânnya' mon ka urusan dhunnya èangghep penting, tapè mon urusan akhèrat kadhâng dhing mata ngèdhing. Odi'. Dhisa napa ka'dinto nyamana? Karang Kadhâbung. Bâdâ è Karang Kadhâbung torè jhâ' bi-kabbhiyaghi. Polana patè dâteng bâktona ta' èghi-pangghi. Ghulâ bân sampèyan sè èdhântè' bânnè soghi. Ghulâ bân sampèyan sadhâjâ matèya. Wahai, kok. Matè ta' matèya, Bu? Matèya ta' matèya? Ila tè matè. Koca'na matèya sampèyan. Maksoddhâ bhâkal kèng mandhâr ghi' lanjhângnga omor. Mandhâr sampèyan sè hadir ghi' aomorra 800 taon aghi'. Mandhâr omorra barokah, amin. Mandhâr omorra manfaat, amin. Bân samoghâ kaulâ bân ajunan ketika abâli ka Allah, abâli dâlem kabâdâ'ân husnul khotimah. Allahumma shalli wa sallim daiman. Shalli wa sallim daiman. Wal ali wal ashabi man, wal ali wal ashabi man qad wahada. Pon, èka sè partama. Dhâddhi Kanjeng Nabi saamponna dâpa' ka Madinah, sè èbângon partama masjid. Mandhâr kaulâ bân ajunan, masjid la bâdâ, mandhâr bisa angèssè'è kalabân ibâdâ. Amin. Amin, Allahumma. Ta' ngèbâ pèssè, ta' nolongè alako, dâpa' langsung èsoro ngakan ghi' buru. Asli sè cè' ngampongnga ghulâ. Kèng tèmbhâng ghulâ sè èghighiri, ango' ghulâ ngoca'na sampèyan. Iyâ, jhâ' ghulâ kènè' èyonjhâng, Ka'. Mon pas èyonjhâng ghi' soro majâgâ terop, soro ghibâ pèssè, soro ghibâ bherrâs, sapora la ngonjhâng nyahayina bhâi èngghi. Èkabâlâ kè' tabu' jhâ' la ontar ko'. Mandhâr padâ'â salamet kabbhi. Amin. Amin, Allahumma. La masjid yang kedua, sè pertama selain takwa, selain iman, yang nomor tiga. Ketika ada di masjid, tidak ada status sosial. È masjid padâ kabbhi kaulâ bân ajunan. Ngghi. Sèra'a saos sè maso' masjid harus buka sepatu. Pasèra'a saos mon bâdâ è masjid kodhu adhebbârâ. Siapapun yang masuk pertama kali berhak duduk di shaf paling awal. Pasèra'a saos sè dâtengnga lambat kodhu neng è budi. Bahkan mon teppa' ka arè Jum'at, nèka ghânjhârânna langsung Allah langsung sè aparèng. Ta' bisa kala-kalè. Mon dâteng dhi-budhi makè neng adâ'-adâ' pagghun ghânjhârânna kènè'. Pasèra arè Jum'at yang datang paling awal, tabkir, kol 9 la dâpa' ka masjid, ghânjhârânna padâ bân onta. Kan èkowa. Mon dâteng kol 10, padâ bân sapè. 10.30, padâ bân embi'. Dâteng kol 11, ajâm. 11.30, tellor. Kol 12 korang saparapat, tellor. Kol 12 korang 5, tellor. Kol 12 pas, tellor. Kol 12 lèbât 5, tamancong. Iyâ, mon tellor la kalowar kabbhi, karè apana? Masjid nèka ta' bisa napa cang gu-ongghuna dâ' Ghustè. Makana alhamdulillah, masjidda ampon ghântheng. Samoghâ bânnè coma masjid tèttho' sè ghântheng sè abhâjâng mandhâr rammèya. Tapè, mon untuk Karang Kedawung nèka insyaallah bhâjâng kabbhi, ta' ènggi, Ka'? Karna ènggi ta' osa bahas bhâjâng, jhâ' ngajhi bânnya' nèka rammè. Mon di kota-kota besar seperti Jakarta, seperti Surabaya, nèka mon Jum'adhân, è masjid maca khotbah, È lowar rèng lakè' lar-kalèr biyasa, mon di kota-kota besar. Tapè mon nga' Karang Kedawung, insyaallah èsaè. Mon ta' parcajâ, tèngghu sèng Jum'atan ghu-lagghu, è kanto maca khotbah dimma, bâdâ kè'-lakè'an bâdâ ro' war-lowar. Adâ' bâdâ è bungkona ghi. Maksod, marè kèdingngaghi. Maksodda yap-siyap berangkat ke masjid. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Makana sampè' èdhâbuwâghi bi' Ghustè Kanjeng Nabi, "La sholata li jaril masjidi illa fil masjidi." Tadâ' bhâjâng panèka maujud è ka'andi' orèng sè semma' bân masjid, kecuali abhâjâng è masjid. Ta' samporna bhâjângnga orèng sè semma' bân masjid manabi abhâjâng ta' aberjamaah. Sè semma' bân masjid, ka masjid. Kecuali, mon sampèyan andi' binè, binèna bâdâ è compo', mon sampèyan ka masjid, sè binè pas abhâjâng ta' aberjamaah. Nèka bi' ulama fikih èbahas. Kamma bhâghus sè lakè' aberjamaah ka masjid, otabâ abhâjâng è roma ma'lè sè binè padâ aberjamaah? Bi' ulama èjâwâb, mon è masjid bâdâ orèng laèn sè entar aberjamaah, sampèyan bhâjâng è compo' ma'lè binèna padâ aberjamaah. Kèng mon sampèyan ta' entar ka masjid, è masjid ka'dinto pas adâ' bhâjâng berjamaah, dinah binèna dhinggâllaghi bhâjâng ka masjid bhâi. Kèng mon sampèyan karèna lo' dhâddhi fitna, la seppo sè binè', ta' dhâddhi fitna, solat ka masjid èyatorè. Kèng mon karèna dhâddhi fitna, è compo' saos. Paham? Dhâddhi kaulâ bân ajunan ka'dinto, intina berjamaah. Mon la ka masjid kan pasti berjamaah, ngghi. Èngghi napa èngghi? Muslimin muslimat, torè berjamaah solat. Ghânjhârân èpon 27 dârâjhât. Dhimèn bâdâ sèttong ulama, nèka bhâjâng berjamaah kaloppaè, Ka'. Bi' sè abahas èlmo. Ro-moro ètemmo pokol 9. Masjid la marè solat, entar masjid lao' marè solat, masjid dâjâ marè solat. Akhèrra pas abhâjâng Isya 27 kalè. Saamponna asarèn pas èrabuwi sareng ulama laèn, pas èdhâbuwâghi, "Kakè jiyâ karo bhâjângnga sè 27 kalè, mon dârâjhâddhâ pagghun sèttong, pagghun ta' nyapo' ghânjhârânna solat berjamaah." Berjamaah nèka hebat. Orèng sè asolat berjamaah, è compo' sampèyan, Bu', bân sè lakè' bhâjâng berjamaah è compo'. Bânnè è masjid, è compo' ompamana. Nèka ca'èpon Imam Ghazali, rèng lakè binè sè ahli berjamaah, bi' Allah odi'na bhâkal èparokon. Lakè binè sè ahli berjamaah, kaluwargana bhâkal èparokon. Makè atokara ta' kèra abit. Amin, ko, Bu'. Allah, cengngeng. Ta' toman nemmo orèng ghântheng kakè, Bu'. Malu akidip sakalè. Lakè binè sè ahli berjamaah, makè atokara ta' kèra arapa? Orèng nè mon biyasa berjamaah, Ka', sè abhâjângnga kadhibi' rè ta' nyaman. Percis ghulâ bi' sampèyan, sè abhâjângnga berjamaah ta' nyaman. Polana biyasana bhâjâng kadhibi'. Orèng nè mon la biyasa berjamaah, dhuhur berjamaah, asar berjamaah, maghrib berjamaah, subuh berjamaah, sè abhâjângnga kadhibi' nèka ta' nyaman. Mangkana mon lakè binè ahli berjamaah, makè atokara lo' kèra abit. Subuh, tokar. Dhuhur, ta' sarmo. Asar, ta' nyapa. Maghrib, sè lakè abhâjâng. Allahu Akbar. Sè binè kan la kèra pèkkèran, duh. Noro' enjâ' iyâ, èko. Ta' noro' biyasana ko' berjamaah. Noro' tempona cè' bâji'i. Mangkana noro' kèya. Neng du-paddubun mora lao'. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Nyambit bhâghellâ' ta' nyapa. Kèng mon lo' nyambit, lakar la kennengnganna nyambit. Nyambit kèya lo'-cèlo'. Amin. Sè lakè' è adâ' pas agrettek, "Tompes sarmo mon sè." Sarmo ta' sarmo? Nyapa napa ta' nyapa? Barokana solat berjamaah. Polana raka'at pertama la sarmo, raka'at nomer 2 bi' sè lakè' èpalanjhâng Fatihana. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ca'na sè binè', san-mèsan, Ka'. Ghellâ' la marè nyambit, èko. Amin. Bârâs ta' bârâs? Sè lakè' akertek, "Èberri' mon kèdhing." Sapa sè acerrèng? Mè' angar. Sè kemma jâ, Ka'? Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Saya sering nyatakan di acara salametan masjid biyasana ghulâ ngabâlâ. Orèng nèka mon la sholat berjamaah ka masjid, hadirin. Pasèra orèng sè asholat berjamaah, pasèra orèng sè abhâjâng è masjid dengan berjamaah, sala sampèyan bhâjângnga samporna, bhâjângnga pastè ètarèma bi' ajunan Allah Subhanahu. Orèng nèka mon abhâjâng kadhibi', Bu. Masalah sampèyan bhâjângnga essa, èngghi, sè pentèng cokop sarat, ta' andi' otang bhâjâng, bâ' ollèya ghânjhârân, bâ' ètarèma'a, ta' onèng. Nèka mon bhâjâng kadhibi', kèng mon berjamaah sampèyan ka masjid, sala sampèyan bhâjângnga ètarèma, pastè ollè ghânjhâ-, mon bhâjâng kadhibi' karo notobhi fardhu, sampèyan ta' andi' otang sè nèka tok la. Ètarèma napa bhunten? Tergantung khusyuk. Mon ta' khusyuk, ta' ètarèma. Artèna ta' ollè ghânjhârân. Ètarèma, maksod ta' ollè ghânjhârân. Ètarèma nèka bhâjângnga sampèyan notobhi fardhu, sampèyan ta' andi' otang, kèng mon ta' khusyuk, ta' ollè ghânjhâ-, buh, mangkèn nèka bhâjâng khusyuk malarat, Bu. Lebbi bhâjâng kadhibi' mangkèn. Bhâjâng ta' èngghi. Malarat khusyuk nèka, napa-napa polè bhâjâng kadhibi', aberjamaah mangkèn ta' khusyuk.